Trokebla trok khorsing terang karliarni katalon. Bokajana long inut behak lembang apan helipen katengkheng. Bitung Reng Thama constituency BJYM kechengsi kangdangamai kangi. Pang e parlak anathu ning ki hangpik abang phubang phiatuma phan isi biruta kimi. Non ke bangji phaikuni ni phai inkora sirkep mate bhomkuru arni. Tara langso Karbi People's Hall along Northeast International Fashion Week Season 6 upon Kangkrong Kangsai mate audition padoji. Lasining ke hanghangatum warsai kimi chu endonik tha. Kangwai ponji laki Miss, Mr, Kids Mateo Somar lapen Mrs Mate Sarpimara Dumaphan. Ang susay kachiniji aphan labangso a number 93654 92465 lapen 93655 62722 alongle home reignon. Kardom Karbi Anglong Live Prime Time Birta Longpen Nilisami Julie BP Nonarji Tha Birdang Tonpen. Migir Hill District Council Kechengsi CEM Kalitang Khorsing Terang Aronga Chewa Arni KAAC Patirpi Ponsi Khorsing Terang Abanpen Akimi Amir Barialong Kachikimo Asai Padopon. Pinipai kuni ni phai ko raner gap Kechengsi Migir Hills District along Chief Executive Member Kemancheng Abangphu Khorsing Terang Ingdeng Trogra Troxi Car Clearni Adaba Porpen KAAC Patirpi Ponsi Khorsing Terang Amir Bari Abanpen Akimialong Kachikimo Paduponlo. Sayang deng kihot ateng pensi ada porpai sirkep malom Khorsing Terang akarjong ingthir etpen kaike amata domi thak media phanpura kachar he Gita Path Bible reading Guru Granth Sahit Path Quran Path Kirtan Path lapen Lokhimo natumpen arnam ardompi Lasophi CM Tuliram Ronghang ahinpen Kechengsi Kalitang Khorsing Terang akaya lamu bendanglok alang CEM angkhoi kikhibo mahut keklem kedam tekang asai lapen kemang asai doanta iprang kemanji CEM atum pejo pen pachun pivek akenang sot pusithang. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary SK Dasahin Benta Khorsing Terang Kereng Erahut Karbi Anglong Arara Pharman keklem kedam kachipaduk asayamo aphur kimo pherangke anglo nang pachinidon. কাৰণ তেখেত প্ৰথম CM আছিল আৰু ফাৰ্ষ্ট MLC আছিল 2 বছৰ MLC কাৰ্বি আংলং কাউন্সিলৰ আৰু কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট ক্ৰিয়েশ্যন যিটো আছিল সেইটো তেওঁ মেইন পাৰ্ট প্লে কৰিছিল কাৰ্বি আদৰবাৰ সেইটো ফৰ্ম কৰিছিল আৰু এইটোৱে লিড কৰিছিল গতিকে তেওঁলোকৰ সপোন আছিল কাৰ্বি ধৰক কাৰ্বি লোকসকল অলপ পিছপৰা দুখীয়া মানুহ তো তেওঁলোকৰ কেনেকৈ আপলিফমেণ্টটো হয় সেইটোৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ সেইটো সপোন আছিল গতিকে আমি আজি সেই যিটো তেওঁৰ সপোন আজি আমি তেখেতক স্মৰণ কৰিছোঁ ঠিক আছে কিন্তু তেখেতৰ যিটো সপোন সেই সপোনটো ৰূপায়ণ কৰাৰ কাৰণে মানে সপোনটো ৰিয়েলাইজ কৰাৰ কাৰণে আমি সবেই চেষ্টা কৰিব লাগে Khorsing Terang asu Ivarestar Khorsing Terang ahin penta Phu Khorsing Terang kapamote kang asai kedo anta non kedo bom KAAC kacharia tumasonson kaching thuramo keklem kitun bom ajok KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan ningkang samangthek chepaklang pon pasi aningkan wang ta keklem pon bomlo ke tim Karbi Anglong ke matha pon ke CM sa kami kedang anak kami klemi pon bomlo halai Phu Khorsing alang di rank at pen keklem pon penang sona pon kami piniani Council Kachari pon atin EMCM dengan teman-teman alang teman hapon bomlo langsung prangsi ke family hin pendon ramat pen alang semhan ningkang sam bakadom jebajir lo
Bangso kachi mo asai kideng ahut hir bang atum jumesen a hir jertami rat athing no ki hirpen parjupon. News report Rosan Hanse Karbi Anglong live. Karbi Anglong Moms Dancing Star Grand Finale. Langdonik tha paetung kekan kachapati along. Kachapati journey lake matijong ni phai krehini adim lake Joycing Doloi Auditorium Hall dikhu. Laban ning chibik tha bangsur ni kelang dona bang pubang phiatum an setami ang hodi kachiku ting nei ki. Bokajan Police Station Angkang Sukhanjan Ward Number Trok along kido inut Umar Ahmed pu behak lembang pu aphan banghini ariswatum pistol pen katengkheng. Kedam tang phai kuni ni phai ingora troga jo por phai kep malom banghini ariso Farid Ali Arta ingora hini pen Aftab Ali Arta inkoyatum Umar Ahmed pu inut behak lembang pu aphan gulat arlu pen hangdetsi athimatham ave pin pen men 22 pistol pen tengkheng dudlo. Pistol pen ke apchota kalilang kangchimlet arisim khukuri penta tengkheng lang setame kopai ke me behak lembang abang apranan ke jokchitlo. Setame arengiso ahir kang tangajok alang ni phan tong se pen bokajan se kelang phan ponlo setame kiun edara jok puthot dimapur se kelang phan ponlo kachini dona tengke pini ahema soratum Assam pen angtan Chennai an se kelang phan chipon bomlo pusi chini dun halapu bangso alam ke phuahut tebok terai araratum thudun paksi areng kapaso banghini ariswatum phan un an theng choksi bokajan police aredeng khodai koklo Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live. Tumpreng BJP asai hemalong pini Bithungreng Thama constituency Bharatiya Janata Yuva Morcha atum kichengsi kangdangamai pangnipon. Nijang Karbi Anglong angkang Bithungreng Thama constituency arlo Tumpreng BJP asai hemalong pini kichengsi Bharatiya Janata Yuva Morcha atum kangdangamai padopon. Bithungreng Thama BJYM Amaipu Longki Ronghang Kachari Ponamayalong VDC Chairman Ramson Rongpi KAAC Veterinary Board Chairman Ditalal Hasnu MAC Chandro Chetri Board Chairman Pranab Rongpharatum Pendanglo Penangan BJP Asongjapi Lapen Klembang Pubang Phiatumta Chetong Dunrenti Maya long kachetong dun aluhi atum pen lam ke jaya tengke Bithungreng Thama Yuva Morcha atum sitami social media pen danglo break jam atowar pen sitami BJP asong atum ko ansi cutting thora sayamu ke claim pon tanglama futhak Bithungreng Thama arlo kado kawe ariso ejang atuma phan sitami pachini ponangji athema non riso ejang atuma phan break jam asong atum ahok he alam ke than pen pamanghu pon bomlo Lasi Bithung arlo ke do arisoi jangatum lahai ahok he alamalong kapamang hudun de dejia phan BJP asong atum ke claim kedam kapachun tanga puthak pachatak pon bom nang ji pusi alohi aman pen kachetong dun atum than paripon bangso mai kapado ahut Bithungreng Thama arlo ke do Khadajan polling station pen APHLC claim bangphu inud BJP Yuva Morcha along kachapo ogdun Bithungreng Thama Yuva Morcha Amaipu Longki Ronghang Pherangkia Tuma Phan Kapachini Pona Tengke Non ke Bangji MLA election ahut Bithunga constituency pen BJP award si Phan Pharo isiang bong pen Phan Pharo isiamatsi Chelong Ponji pusi aning ke thealam the nang chapak langdon Satgaung pen Wiki Be Karbi Anglong live Numati constituency football aterang aparman akimi jersey KAAC deputy speaker Rites Inghi arideng pensi ingpu ponlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen kaike amat ason kapathu anat kangkro pon thekja phan mate pachihung dun thekja phan pura ke claim chepadu ponsi nonepong setame MSc football kapathu ka chepati ponjia phan chisu Bor Singkro VDC chairman Dhorom Singkro Okereng Sports Association Maipu Raju Rongphar contractor Mintu Bora atumta chetongdon
ke lance mang ke nang sot po jani si pini ni tum jersey lance lo lasi ni tum malong dak player sitamelo practice bom lo lasi ni tum homosti constituency pen sitamelo ni tum dak chisik chingdang pon lo lasi non ni tum ke fuluni pen si chipuri pusi arjulo lasi ni tum sitamelo ni tum player satum han sitamelo discipline ko sonma kadu sitamelo practice bom hotame than pon lo je football pini karbinglong arlo sitamelo CM tuliram rong hang ke Japon sports culture so ke pache than ilitum theglong lo lasi ke bang jiarni sitamelo nilitum dak nomati homosti pen sitamelo la so kabalong ke cepati dun ji pansemai cisik cedang pon Den rong ben Bikram Teron Karbiang Long Live. Akirupa jiron ang ito mapan apor chipi pen birta naglang do lapot. Pini prime time birta ki lapon si kang tonik lo.